Hey, ¿qué onda, sujetos? ¿Qué tal, chicos? ¿Cómo están? Espero que muy bien el día de hoy. El día de hoy estamos muy, pero muy emocionados por algo que nos acaba de llegar gracias a mis amigos de Multicine y de Disney. Y sí, de Disney. Y pues nada, que les voy a enseñar este increíble regalo de parte de la película de Encanto que me va a encantar demasiado. Vamos a ver qué tiene. Ok, no sé qué exactamente tenga, pero esto de aquí me lo dio Multicines, un cine que queda demasiado cerca de mi casa, que es una de las mejores cosas que me ha podido pasar en la vida, que Multicine esté cerca de mi casa. Y pues nada, ya quiero ver qué tiene y no sé, vamos a abrirlo ahorita con ustedes. No sé, quiero ver si lo abro así como siempre los unboxings, pero también quiero abrirlo frente a ustedes, pero... Ah, miren, esto tiene el sellito de Multicine y todo. No sé si lo ven ahí, pero es su mascota y me encanta, me encanta, me encanta, me encanta. Pero creo que mejor para que ustedes lo vean así más de cerca y todo, lo vamos a hacer acá atrás, como siempre, con los libros de fondo. Así que vamos. Y bueno, así está el empaque enorme de Encanto. Tuve que poner la cámara atrás para que se pueda ver porque es enorme. Y pues no sé cómo lo voy a acomodar, pero vamos a ver cómo le hacemos porque tenemos que abrir esta hermosura de aquí y vamos a ver qué tal. Tal vez no es el cuadro que hemos estado acostumbrados casi todo este tiempo, pero vamos a hacerlo solo por esta ocasión porque como ven el paquete es muy grande y necesitamos abrirlo. Bueno, primero vemos la funda que tiene el sellito de Multicines, que está muy chévere, me gusta esa mascotita que tienen. También tenemos aquí que dice Encanto, mira la nueva película, mira todo lo nuevo de la nueva película, algo así es. Pero bueno, vamos a abrirlo. No quisiera que se dañe el sticker, pero creo que es lo primero que se va a dañar, así que vamos a abrirlo de todas maneras con cuidado. Y bueno, ya se abrió y se dañó la funda. Bueno, tristemente ya. Para la próxima cuidamos la funda ya. Multicines, no te olvides, llámame. Y bueno, es un bolso de Encanto. Tenemos aquí a Mirabel y Antonio, que están realmente increíbles. Me gusta, aquí está el logo de Encanto, la casa de los Madrigal, y vemos que tiene acá adentro. Ok, me emocioné. Miren esto. No sé qué sea, pero es una caja de Encanto. Primero, esto dejémoslo al último. Dejémoslo al último. Aquí de fondo, ya mismo lo abrimos. Y veamos qué más tiene. Esto es... Bueno, tiene esto, que creo que son unos pop-it. Esto es... ¡Wow! ¡Una camisa de Encanto! ¡No manches! Espera, a ver qué más tiene. Ok, el bolsito como tal, si solo me hubieran dado el bolso yo estaría súper feliz. Pero porque está hermoso el bolso de Encanto. Lo voy a tener de fondo. No sé cómo lo voy a acomodar, pero por ahí va a estar. Porque esta película ha significado demasiado para mí. Y pues nada, ya tenemos una camisa, gracias a Multicines. También tenemos, ¿qué digo? Tenemos un bolso y una camisa. Disculpen, es que estoy emocionado. Vamos a abrir la camisa súper rápido. Vamos a ver. Wow, tiene el logo de Encanto. Uy, aquí tiene el logo de Encanto, que está súper chévere. Me gusta. Está increíble y me gusta que el color es azul marino y a mí me gusta el azul marino. Está chévere. Bueno, un papel que viene para la camisa que wow, de verdad está muy bonita. Vamos a ponerla por acá. Tenemos ahorita esto de aquí que son, creo que unos post-it. Vamos a verlo. Y sí, wow, es la mariposa que tiene de la familia Madrigal. Y wow, de verdad está súper linda. Qué chévere. Dice aquí Disney 2021. Y de verdad, wow, me encanta, me encanta. También hasta el empaque de plástico tiene Encanto y me gusta. Y bueno, vamos ahorita con lo último, que tiene esta caja que tiene de fondo a Mirabel. Y bueno, es de color como verdecito. Me gusta. Creo que hay que ponerle pilas. Voy a buscarle unas pilas ya mismo. Pero veamos primero qué tiene. Veamos ahorita. Pongamos la caja acá atrás y veamos qué es. ¡Wow! Es una vela. No,
¡Qué cool! Es como la vela de la familia, la de la abuela. No, no manches. Pero es cera, ¿no? O es como de plástico mismo. No, qué increíble. Y acá adentro está la misma velita y todo para prenderla. Y bueno, tendríamos que buscarle una pila porque no creo que vino con pilas. Obviamente por eso te dicen en la caja, pero increíble. Vamos a buscarle unas pilas para ver qué hacemos y cómo la ponemos. Pero qué increíble, de verdad. Muchísimas gracias Multicine por esto. Está de verdad hermoso todo esto. Me encantó la vela, la camisa y el bolso y los post-it. Wow, de verdad está súper chévere. Voy a buscar unas pilas para ver cómo lo prendemos. Y bueno, básicamente ese fue el video de hoy. Estoy súper emocionado y agradecido con Multicines y con Disney por este increíble regalo. Y aunque tengo ahorita la camisa de Darth Vader, vamos a hacer un cambio súper rápido. Y vamos a ponernos la camisa de Encanto así súper rápido como la magia de los Madrigal. Entonces... y ¡tadán! Ya tenemos aquí nuestra camisa de Encanto, súper increíble. Y no me había dado cuenta que en la parte de atrás, ojalá se vea bien, pero tenemos aquí a un pequeño Antonio con su tigre jaguar, su jaguar. Y pues nada, que está súper bonita, eso no me había dado cuenta. Y pues queda súper bien, me gusta porque es hasta súper ancha y cómoda y fresquezona. Y entonces... bueno, básicamente ese fue el video de hoy, amigos. No olviden suscribirse, darle like, comentar y dime, ¿también ya viste esa película? Que de verdad está épica. Voy a tener que la lamparita, la vela, la voy a prender más después porque ahorita no tengo las pilas. Y bueno, síganme en mis redes sociales, en mi Instagram, para que puedan ver la velita prendida. Y pues nada, muchísimas gracias de nuevo a Multicines y a Disney por esto. Y pues nos vemos en la próxima. ¡Paz! If you love somebody, better tell them what they equals. They just may run away from you.